tinggalkan sembahyang. Sayang, sungguh sayang, ganteng-ganteng tidak sembahyang. Sayang, sungguh sayang, ganteng-ganteng tidak sembahyang. Nabi Yusuf ganteng selalu. Nabi Yusuf ganteng tak pernah tinggalkan sembahyang. Sayang, sungguh sayang, miskin-miskin tidak sembahyang. Sayang, sungguh sayang, miskin-miskin tidak sembahyang. Nabi Syu'aib miskin, selalu sembahyang. Nabi Syu'aib miskin, selalu. Sayang, sungguh sayang, kaya-kaya tidak sembahyang. Sayang, kaya-kaya tidak sembahyang. Nabi Sulaiman kaya, selalu sembahyang. Nabi Sulaiman kaya, tak pernah tinggalkan sembahyang. Salli wa sallim daiman. Salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Para hadirin wal hadirat, jelo niki tiang pelungguh masih ngiring tepaicayang kesehatan keafiatan, sehingga tiang pelungguh baut sareng-sareng hadir dalam rangka ngiring ikuti pengajian rutin tiang pelinggih. Insyaallah, mudah-mudahan pengiringan niki tercatat selaku peromboq amal ibadah saq teterima serta teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jelas entan tepirengang? Nyeket saq ngiring halal bihalal sebulan saq sampun liwat, sampun tiang sampeang bahwa kalimat takbir Allahu Akbar adalah kalimat saq tiang pelungguh ie kereng tekadu, kalimat saq tiang pelungguh ie mut kadu mengawali, ie mut kadu tembeq sembahyang tiang pelinggih, ie teparan aran takbiratul ihram. Waktu tiang pelinggih takbiratul ihram, tesunatang teangkat ime. Araq empat taoq leq dalem sembahyang, taoq tesunatang angkat ime. Saq pertame, ie taoq ngiring tesunatang angkat ime adalah nyeken tiang pelinggih saq ucapkan kalimat pertame takbiratul ihram. Allahu Akbar. Kalimat Allahu Akbar nyeket saq takbiratul ihram, ndeqn bau, ndeqn kanggo, ndeqn sah tegentiq isiq kalimat-kalimat saq lain. Bagi dengan saq mampu, bagi dengan saq tao, bagi dengan saq mampu ucapkan kalimat Allahu Akbar. Taon ucapang Allahu Akbar. Laguq lamun ndeq tao jaq bae, ngajin jok Lajut ndeqn tao kene Allahu Akbar. Ngajin jok Batu Nyale ndeqn tao kene Allahu Akbar. Ngajin jok Embung Bengaq ndeqn tao kene Allahu Akbar. Jangken wah pirah pasang keq nyembis sandel, ndeq niniq tao kene Allahu Akbar. Maka kanggon gentiq isiq artin saq pade kance Allahu Akbar, isiq bahase napi pun juaq. Yan bahase Inggris, yan bahase Indonesia, yan bahase Sasak, yan bahase napi pun juaq saq searti pade kance Allahu Akbar. Araq jamaah ndeqn tao kene Muhammad. Ndeqn tao kene Muhammad. Mut paksaq nadin kene Muhammad ndeqn tao. Enggaq nengkah tao adalah Amat, Amat, Amat. Amat dah kan tao. Ndeqn tao kene Muhammad. Sehingge lalun ziarah ojok makam Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq maraq sekadi saq tesampeang isiq ananda Tuan Guru, bijen isiq sanak tiang Tuan Guru Abdul Aziz, ndeqman puki apal pasengan, Al-Ghaus, sai, anu, sai? Tuan Guru Haji Manakib Al-Ghaus. Lamun abah njaq kereng bareng. Sampe mung katurin terompe araq sekarung laeq. Sekarung katurin terompe abah beliau. Saq baruq jamaah niki ndeqn tao kene Muhammad. Laguq karne kecinten tipaq Deside Nabi, tenasipang lumbar umroh. Waktun ziarah leq makam Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, araq pager konteq teh, penyekat marentan saq araq leq peteluan Batu Nyale no teh. Araq leq peteluan Batu Nyale no beaq warnen. Nah, ie araq jari penyekat, jari lambah antare askar ataupun polisi kance makam Deside Rasulullah. Ie mun loncat, ie mun lompat. Ngelompat, ngeloncat njok to leq makam Deside Nabi. Mun tegel besi senoq, besi makam Deside Nabi. Bekoeh enggaq nunin bekoeh, "Amat, Amat, Amat," solen nangis. Sampe polisi-polisi nu bengaq, "Ish hadza?" Ie kembeq ni dengan ni, ndeqn tetegur, ndeqn tekembeq-kembeq. Mun tiang pelinggih sekedar tengoneqan doang nganjeng tut, tepeoh te. Tepeoh te, tesuruq te jelap lalo sugul. Nie jaq lalun ngeloncat mun tegel to leq makam Deside Nabi mun gerik, "Amat, Amat, Amat, Amat." Ndeqn tao kene Muhammad. Nah, muq anden araq dengan ndeqn tao kene Allahu Akbar. Macem lumbar beguru ngaji, jangke pire pasang nyembis sandal jepit, ndeq niniq tao kene Allahu, maka tekanggoang bagi dengan seno gentiq kalimat takbiratul ihram saq kene Allahu Akbar, isiq bahase saq berembe ntan tao. Isiq bahase napi pun saq ntan tao. Tetep tesunatang dengan care angkat ime, Allahu Akbar. Ie taoq sunat angkat ime, araq empat taoq. Saq pertame leq dalem sembahyang, araq empat taoq tesunatang angkat ime. Pertame adalah nyeken takbiratul ihram. Saq kedue adalah nyeken tesayaq lalo ruku, Allahu Akbar. Saq ketelu adalah nyeken saq tuis turas sami'allahu liman hamidah. Saq keempat adalah nyeket saq tokon, nyeket saq taek oleq tasyahud awal. Allahu Akbar. Dengah deh. Demen tuah ucapang kalimat Allahu Akbar leq takbiratul ihram, sendeqman tutuq eroqn seno ie taoq ngiring pasang niat, niat saq sembahyang. Niat sembahyang. Allahu Akbar. Lamun sembahyang niki adalah sembahyang sunat mutlak, kanggon sekedar engkah aku sembahyang. Usolli doang unin. Allahu Akbar, ngelaep atin kena usalli. Karena ia taoq niat niki adalah leq dalem ate. Wah de amalang saq laeq no. Ia caren arwah Datoq Lopan margiang ataupun laksanaang sembahyang. Demen munggah arwah Datoq Lopan sendeqman takbiratul ihram mun serep juluq taoq posisin ate. Napi tebace demen tuah serep atin teno? Allahu Ahad, Allahu Ahad, Allahu Ahad, Allahu Ahad. Insya Allah yaq terizekiang leq dalem kengoneq sisen sembahyang te saq jok julu oleq temulai amalang, insya Allah yaq terizekiang berembe kenikmat dengan saq sembahyang dalem keadaan khusyuk. Lamun sembahyang dalem keadaan khusyuk, unin dengan teq ni tiang de teman idap. Basen para ulama, basen dengan-dengan saq wah anyong kance Deside Allah Taala. Basen dengan-dengan saq sampun tekasihi kance Deside Allah Subhanahu wa Taala. Ape-ape siq taq tukah napi-napi ntan tebandingang kenikmat dengan saq khusyuk dalem sembahyang, ndeq naraq kancen pade. Mun adinda Tuan Guru Haji Nuruddin Salim jaq enggaq doang kance naq pepadaq malem pertame. Anu doyan enggaq doang mun sebut nia. Baru tekawin kance balu nganak telu umpamen, ya kance bandingang nikmat. Ndeq naraq kancen pade. Napi pun juaq entan teaq padeang kenikmat dengan saq khusyuk leq dalem sembah. Nah, ie melet tiang pelinggih adeq saq terizekiang gamaq walaupun jaq sekali adeq saq nikmat sembahyang, khusyuk sembahyang. Karena dengan saq khusyuk leq dalem sembahyang, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Enggaq-enggaq dengan saq yaq meraih kemenangan. Enggaq-enggaq dengan saq yaq bahagie lemaq leq akhirat adalah dengan saq sembahyang dalem keadaan, napi kenan khusyuk? Basen Imam Syafi'i, dengan saq ndeq nuah ngalih salamatul qalbi anit ta'arrud ila ma siwallah min awwal takbirihi ila akhiri salam, yakni dengan saq ndeq nuah bae berpaling ruen aten senu tipaq Deside Allah Taala, terkecuali tetep fokus tipaq Deside Al. Oleq piran? Oleq kalimat Allahu Akbar, takbiratul ihram, sampe akhir salam. Araq dengan meno? Dong ndeq araq tame surge ni sekeq-sekeq. Habib Ahmad bin Abdullah Al-Attas. Oh, leq Huraitah aran taoq. Wam ziarah jaq tu, Nanda? Leq Huraitah. Lamun munggah, lamun sembahyang, jangke nyontoq kebango tuleq sorban. Jangke nyontoq dare tuleq sorban. Kembeq? Karena ndeq nuah bae nguit-nguit, ndeq nuah bae yaq tao bergerak, ndeq nuah bae bani macem andang naq celingah, macem andang naq nyerep, terkecuali oleq takbiratul ihram maraq ruen patung saq ndeq tao bergerak. Jangken ie taon nyontoq kebango seno adalah leq atas ulu. Basen Imam Syafi'i, tertolak sembahyang dengan seno lamun ndeq khusyuk. Nah, piaran khusyuk basen Imam Syafi'i, ndeq nuah berpaling, ndeq nuah ngalih ate angen terkecuali tipaq Deside Allah Taala oleq takbiratul ihram sampe salam. Araq tiang pelinggih. Allahu Akbar. Araq kelikit nyontoq leq ime. Mbe andang? Kelikit andang. Sementare deben temulai Allahu Akbar, Lamun sembahyang leq julun Ka'bah, tesunatang teserep Ka'bah. Lamun sembahyang jaoq maraq tiang pelinggih, tesunatang teandang mbe saq lakar tipaq telakar teaq sujud. Laguq demen Allahu Akbar, araq berangkak. Mbe andang te? Mutukah neneq isiq semen tetame surge. Semen tetame surge. Semen teaku diq tehusyuk. Pret. Syukur alhamdulillah, endoyang tiang pelinggih Hujjatul Islam wal Muslimin, pembelen seluruh dengan muslim, yakni berpasengan Imam Ghazali. Napi ken basen Imam Ghazali, saq aran dengan khusyuk leq dalem sembahyang, yakni walaupun jaq sepeneng kejep, walaupun saq lahzatan, walaupun maraq kisap saq nyamber, yen tan khatril qalbi ilallah, melintas aten tan nyeke sembahyang, inget diriq nyeke sembahyang, inget entan nyeke menghadep tipaq Deside Allah Taala, cukup teparan aran khusyuk. Alhamdulillah. Araq kelonggar. Taun teberembok. Ndeq sesak napas. Alhamdulillah. Demen tuah takbiratul ihram. Aden saq bederet-deret entan tengaji nggih. Sampai salam niki. Wiq takbiratul ihram saq kalimat Allahu Akbar pire setengah jam. Pire honor? Pire isin amplop? 2 juta. Alhamdulillah. Mangkin niki takbiratul ihram. Jangke lemaq mancan tesalam, berarti insyaallah mudah-mudahan tetep tenaq situ anggur. Jangke salam. Ya mun ndeq bau tutuq jaq. Jangke salam ya enggak nekah tesaduq kan. Adab saq sesungguh-sungguhnya sembahyang. Laguq tiang pelinggih, dendeq nuah persis. Ndeq tao yaq persis yaq maraq entan saq temargiang siq Deside Rasulullah. Mane-mane mirip mi. Sendeq teman mulai takbiratul ihram, tesunatang kungkuq teniki aden andang kiblat. Mbe entan. Nah, dendeq noh tekeker. Ontak andang kiblat tao ndeq. Dendeq mpae tekeker. Kiraq-kiraq kungkuq teniki adeq nuah andang kiblat. Allahu Akbar. Araq saq bebase adeq saq lurus antare lampak imen teniki kance toaq. Ibham ataupun inen imen niki adeq saq araq leq bawaq kentok. Allahu Akbar. Maraq baruq ndeq paye saq keker. Ngiring kiraq-kiraq. Allahu Akbar. Demen wah tutuq takbir, dendeq paye adeq langsung. Langsung tipaq sedekah. Dendeq paye tutuq malik. Allahu Akbar. Dendeq paye tun. Lamun paye tun, lueq saq berajong. Batal sembahyang. Kemben wantaq gerakan lebih oleh dua gerakan. Allahu Akbar. Payen berajong, maka batal sembahyang. Langsung, dendeq paye macam lain. Allahu Akbar. Mbe tipaq imen niki, ye tipaqan adalah tipaq bawaq dade atas pusat mensawang kiri sekediq. Bawaq dade atas pusat, kirian sekediq, dendeq kiri lalo maraq ruen dengan selep senduk. Dendeq jok kiri lalo maraq ruen dengan selep senduk. Allahu Akbar. Jadi langsung araq dua cara. Pertama adalah adeq saq tetegel kuq, kuq niki artin adalah pegelangan, petekelan ime tegen. Caren adalah aran saq bebase tijuk teniki adeq saq toleq bawon betek tegen. Saq kedua adalah adeq telu nyari, telu jari teniki leq bawon betek. Nah. Mbe-mbe, saq sekeq niki doang masih bau, saq telu niki doang masih bau. Allahu Akbar. Mbe taoq adalah posisin ate, dendeq kiri laloq. Dendeq atas laloq. Orang dengan ketelihan. Ataupun sebalik, dendeq bawaq lah. Maruan dengan gandong tolang bageq. Jari semaiq-maiq. Allahu Akbar. Leq bawaq dade, atas pusat, mensawang kirian sekediq. Kembeq nampun niki doang taoq? Kembeq taoq niki doang taoq? Oleq mulai ndeqman takbiratul ihram, saq Allahu Ahad, Allahu Ahad, Allahu Ahad. Enggaq doang mutalkin adalah karena sembahyang niki adalah leq samping teteleq teserminang ruan gerakan-gerakan jasmani, zahir awak tiang pelinggih, juaq adalah saq paling penting adalah gerakan ate. Yandang saq pertamen baruq demen tuah takbiratul ihram, langsung sedekep. Sedekep niki adalah dengan dua cara. Saq pertamen, sekeq ranggot niki leq bawon betek. Saq kedua adalah telu ranggot. Tegel. Muq mbe andang? Saq paling afdol ye jari andang adalah langsung toleq pesujutan. Terkecuali ye tet ndeq sunat andang pesujutan adalah lamun tesembahyang leq julun Ka'bah ataupun leq Masjidil Haram saq kire-kire masih monyan, masih penggitan ruen Ka'bah. Karena leq Ka'bah niki 120 macem neq rahmat tepentun bilang jelo. 120 macem rahmat tepentun bilang jelo leq Ka'bah. 60 tipaq dengan saq tawaf, 40 tipaq dengan saq sembahyang, 20 tipaq dengan saq serminang Ka'bah. Paham? Jari serminang. Demen tuah selese takbiratul ihram. Serminang toleq lakar mbe taoq kire-kire yaq tipaq telakar tesaq yaq sujud. Senenten teman bace Fatihah tesunatang tebace doe iftitah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Kembeq nampun tesunatang bace doe iftitah? Bahwa kalimat saq pertame kali sugul oleq lisan saq paling mulie, lisan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demen wah tao, demen wah wikan bebase Deside Nabi, saq pertame kali sugul oleq lisan niki adalah kalimat Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Barun umur 5 bulan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barun umur sebulan Deside Nabi wantaq tao beguliq-guliq, wantaq tao langkep. Bebeaq saq baruq pire umur? Pire jelo? Seminggu. Coba deserioq. Kari sebulan, taun langkep, taun ndeq? Deside Nabi berumur sebulan, wantaq tao langkep. Umur 2 bulan, wantaq tao napi aran? Ngumang isiq dade. Umur 3 bulan, wantaq tao melinggih. Umur 4 bulan, wantaq tao luten. Umur 5 bulan, wantaq fasih ngeraos. Pertame kalin ucapan saq sugul langan lisan Deside Nabi adalah, "Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Umur 6 bulan Deside Nabi wantaq tao betatih-tatih. Umur 7 bulan Deside Nabi wantaq tao ngumang, napi aran, betegen-tegen leq tembok niki telampaq. Umur 8 bulan Deside Nabi wantaq tao lalo bekedek jok batu nyale. Mbe? Pekat. Sehingga Abu Jahal laknatullahu alaih, kire-kire umur 8 bulan ataupun umur 3 taun lah kanak. Umur 3 taun wantaq tao pelai, wantaq tao napi aran, wantaq tao sare lain. Kire-kire lamun terus tedait jok batu nyale niki jaoq atau rapet? Jaoq. Lamun Hajah Hamidah umpame, oleq pekat, terus tedait to leq sirkuit no. Ie taon tedait, ie jaoq ape rapet? Jaoq. Sengaq kembeq, wah toh. Lamun Hajah Hamidah oleq to leq balen terus jok to leq peteluan batu nyale, ie rapet atau jaoq? Rapet. Kembeq? Karena nuq marek. Wah toh? Lamun Deside Nabi umur 8 bulan, lumbar kedek oleq niki taoq umpame ie gedeng niki umpame terus to batu nyale taon tedait, ie jaoq ape rapet? Jaoq karena masih sanget isin kanak. Namun sekali waktu tedait isiq Abu Jahal. To leq, ya, batu nyale lah taon tedait. Mu Abu Jahal ni, ya, ndeq mpaq bain Abdul Muttalib no. Ndeq mpaq bain Abdul Muttalib no. Ndeq mele kena ndeq mpaq Muhammad no. Ndeq mele kena Muhammad. Gengsin Abu Jahal kena Muhammad. Isiq kegagah Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq mpaq bain Abdul Muttalib. Muq lalon Abu Jahal lalu bait Deside Nabi. Mah petaek, petaek, petaek. Tepetaek to leq onten Abu Jahal seni. Laguq taon tepoloq Deside Nabi adalah oleq murin, leq murin bungkak Abu Jahal. Ndeq mele tures onten. Ndeq mele tures. Sing entan tepecut, sing entan teanu, tepetaek, ndeq mele tures Abu Jahal. Napi lagi neq mele yauq, kembeq jaq meni. Coba pentun juluq, pentun, pentun. Demen tepentun malik Deside Nabi, luten tures onte seno te. Karena kembeq? Karena Deside Nabi ndeq kanggo tepoloq oleq muri. Kembeq? Karena Deside Nabi jauh lebih istimewa, lebih hebat, lebih agung ketimbang Abu Jahal. Mukadin ndeq terus mah. Pentun malik, pentun, pentun. Tokon malik onte seno. Mu tepoloq Deside Nabi to leq julun Abu Jahal. Jari sejahat-jahat Abu Jahal, uwahan mauq bareng bekinturan ragen Deside Nabi kance awak Abu Jahal. Mu demen tepoloq to leq julun Abu Jahal, mu onte ni ndeq nuah tesuruq-suruq. Ndeq nuah tekomando-mando, langsung nganjeng lampaq. Ndeq nuah yaq teengoh kiri kawan, langsung teatong jok gedeng Deside Rasulullah. Ie awinan tiang pelinggih makruh tetinggalang doe terkecuali dalam keadaan uzur, terkecuali umpame takut tebilin siq rombongan, atau takut laun lamun teaq bace kabira walhamdulillahi katsira, muq jarin temakmum terlambat tedateng, ya tebilin isiq, ataupun waktu wah mepet, wah kerep-kerep jelo, mun taq paye ya kabira walhamdulillah, bares ndeq temauq sembahyang asar, ndeq temauq saq serekaat seno isikan dan ketungkulan turut kecimol. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Lamun teaq nginem daran aiq, daran kupi, daran napi jaq pun juaq, ie juluq tebace, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kemen. Ie sekediq-sekediq senoq amalang, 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 saq mut terimaq, napi ntan tejap siq Tuan Guru, terimaq amalang. Ie kembeq, insyaallah ndeq teabot tuis waktu malem. Cobaqn bares. Nggih, sendeq deman mensare, bait aiq segelas, bace Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan. Apa sampai tutuq? Terserah. Yang sampai tutuq, alhamdulillah, ndeq sampai tutuq, engkah bukratan wa asi, inem terus. Berembe entan mendeq nyengkung beporoan. Saq mum daran ndeq berkah, saq mum daran ndeq naraq keberkahan. Adeq saq araq keberkahan, insyaallah beromboq, beromboq, beromboq. Ie kenen berkah. Araq sekeq tondeng kanggo berkah saq beromboq. Tuan Guru Nuruddin Abdus. Deng kanggo niki. Amun tiang ya, ya kanggo. Harus berkah. Sengaq barokah niki artin yazdadul khair, beromboq kebagusan. Merariq sekali tican berkah, beromboq malik. Tican due kali ampoq malik. Tuan Guru Makmur, alhamdulillah, empat. Tiang jadi ndeqman masih, masih. Ndeqman haram beromboq masih. Ndeq kasebut naq pire, walaupun jaq tebocorang baruq niki. Nggih. Jari takbiratul ihram. Ie awinan teparan aran takbiratul ihram, oleq temulai ucapang kalimat Allahu Akbar, wah engkah tekanggo saq lain-lain. Saq baruq kanggo ente ngeraos, saq baruq kanggo ente macem andang temelece, saq baruq kanggo ente macem entan tenguit bergerak, mangkin demen tuah takbiratul ihram, wah engkah tekanggo gaweq saq baruq mut kanggo ente gaweq. Ndeq kanggo ngeraos terkecuali bacaan-bacaan saq kanggo ente ucapang leq dalem sembahyang. Masya Allah. Amalang nggih. Mudah-mudahan demen tuah takbiratul ihram, mudah-mudahan ibadah tiang pelinggih sayan solah, kehusyukan tiang pelinggih beromboq, kenikmat ibadah teberomboq, kecinten tipaq Deside Allah beromboq, kasih sayang Deside Allah tipaq tiang pelinggih beromboq, kecinten rindu tipaq Deside Rasulullah beromboq, entan saq tetunah kangen siq Deside Rasulullah beromboq. Amin ya rabbal alamin. Maka, basen Imam Ghazali saq baruq, mun wah terlintas sekediq doang, walaupun jaq sedetik, walaupun sepeneng kejep, walaupun maraq kebecat kisap saq nyamber baruq, entan teinget, entan nyeke sembahyang, inget tipaq Deside Allah Taala, cukup bagi tiang pelinggih tegolongang jari dengan saq khusyuk leq dalem sembahyang. Mudah-mudahan teterimaq siq Deside Allah Taala. Amin. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وقيامنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وخشوعنا وجلوسنا يا مجيب السائلين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, terimaq gamaq sembahyang kaji, ya Allah, ibadah kaji, ya Allah, rukuk kaji, ya Allah, sujud kaji, ya Allah, tokon kaji, ya Allah, nyelilin kaji, ya Allah, nganjeng kaji, ya Allah. Napi pun juaq, ya Allah, karena Pelungguh Maha Mengetahui keadaan zahir batin kaji, maka terimaq gamaq, ya Allah. Mudah-mudahan saq aran niki entan tepesopoq siq Deside Allah Taala oleq niki dunie sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nah, tutuq noh bab takbiratul ihram, lemaq teselanjutang ojok bab saq lainan. Nggih, nah, mudah-mudahan jari ilmu saq bermanfaat, ilmu saq barokah, barokah dunia, barokah barzah sampai akhirat. Amin ya rabbal. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil Rasulillah wa kulli mujahidin lillah wa ahlil badri ya Ilahi sallimil ummah minal afati wan wa min hammi wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah, nunas ilmu manfaat, ya Allah, nunas ilmu saq berkah. Ya Allah, nunas limpahan rahmah. Ya Allah, nunas husnul khatimah. Ya Rabbi, ya Neneq Kaji, ampun dose salaq kaji. Dosen inaq amaq kaji, dosen semeton jarin, dosen inaq amaq kaji, dosen selapuq gurun kaji, dosen inaq amaq kaji, dosen pemimpin, pemimpin kaji. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habib. Mudah-mudahan tiang pelungguh keican sehat walafiat, murah rezeki, rizqan halalan thayyibah wasi'ah, tercapai segala hajat, terjauh oleh segala macam fitnah fil hayat wa ba'dal mamat. Keican keturunan saq alimin alimat, salihin salihat, bakti taat tipaq kedua dengan toaq, selamat dunia akhirat, berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Tekadingang umur tiang pelungguh dalam keadaan husnul khotimah, jari umat Desida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khusus tunas bacaan Fatihah pelungguh sami, tipaq seluruh inaq mamiq tiang pelinggih, dait khusus tipaq Tuan Guru Makmur, mudah-mudahan aru tekican sehat. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebih tunas maaf. Waffaqanallahu wa iyyakum fima yuhibbuhu wa yardah, wa huwal muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.